E-õppe kohta on siin õpikuid, on juba tuhandete kaupa on e-õppematerjale, ma vaatasin internetist, kui te vaatate, on mitu erinevat keskkonda. Aga nad on kõik eraldi, iga õpetaja teeb ise eraldi omale. Igas koolis on mõni õpetaja, kes teeb ja palju teisi õpetajad, kes ei tee mitte midagi. Väga paljud lapsed saavad teistpidi halbu hindeid, sest nad ei jõua järele. Nad tahaks, et õpetaja seletaks veel ja veel, aga õpetaja on juba ära läinud. Matemaatikas ollakse juba kuskil uue mingisuguse keerulise asja juures, aga nendel on veel raskusi kordustabeliga või mõne lihtsa võrrandiga. Ja neil ei ole ka, neil on piinlik küsida, sest nad hakkavad küsima alles siis, kui nad on oma 2 kätte saanud. Ja meil on juba üsna hea pagas, meil on haridustehnolooge. No ma ei ütle tuhandeid, aga ma arvan, et neid ikka juba on 100 või isegi mitusada, neid õpetatakse välja Tallinna Ülikoolis ja Tartu Ülikoolis ja nii edasi. Aga tehnoloogid on nagu eraldi, õpetajad, mõned saavad nende kokku, enamus ei saa, lapsed ei tea nendest midagi ja sisu, mida sinna panna sellesse õppimisse, seda teevad hoopis teised inimesed. Ma saaksin selle sama, mis meil on eri aineteks jagatud. Niiviisi kätte, muidugi ma ei osaks ise teha, kui ma oleks 12-aastane. Aga oleksid ju siis need samad targad teadlased ja toredad õpetajad, kes on selle peale mõelnud, kuidas sisu nii teha, et näiteks korraga saab õppida, mis on ju loomulik, eesti keelt ja ajalugu ja geograafiat ja võib-olla ka natukene näiteks matemaatikat ja statistikat. On vaja, et seda kõike teeks tark nii-öelda superõpetaja, see ei saa olla üks õpetaja, see peab olema tegelikult üks kogukond, kes selle kõik mõtestab, kes selle kõik, kui vaja kah nii-öelda ümber natukene seletab, kust neid leida. Ja siin ma tahaksingi öelda, igasugune niisugune virtuaalne õppimine, kogu see niisugune väga tehnoloogiline asi ei ela, kui ei ole elavat õpetajat. Aga erinevad teed on võimalikud ja nad on tõepoolest lahti selles samas virtuaalruumis. Nii et kui me ühendame selle võimaluse, leida virtuaalruumis kõige lühem tee just nimelt selle teadmise juurde, mis mind huvitab. Ja seal juba on võimalus läbi Facebooki ja muude selliste keskkondade ka jagada siis seda nendega, kes ka on jõudnud juba samasse punkti, eks ole. Seal arutada. Kui meil seal on ka tark õpetaja, kelle me kaasa kutsume oma teekonnale ja kes meile siis vastab ja seletab, kui meil tekivad probleemid, siis me võiksime tõepoolest jõuda nii kaugele, et selle praegu 12 aasta peale laiali venitatud tõepoolest ikka täiesti tapva sellise kekskasti. Selle asemel me saaksime kuskil, mina küll usun, 5-6 aastaga need asjad selgeks. Nii et ühelt poolt rohkem vaba võimalust otsida võrgu kaudu ühisteadmust ja teiselt poolt siis rohkem seda vaba aega, kus me saame olla tõesti vabad ja loovad inimesed ja koos teha midagi, mis muudab ühiskonna enda mõnusaks ja paremaks. Ei ole sellist lahterdust, ei ole seda tüüpi niisugust rasket võimu, mis on kooliga seotud, vaid pigem on kooliga jälle seotud seesama asi. See on lõbu, see on mäng, see on avastus.